Ua cas tsis ciaj li, rov mus cov no tsis ciaj li, yog vim li cas, yog vim li cas, tsis ciaj li. Hluav taws los saum ntuj los. Ntawm koj yog dab tsi no? Ua cas ho ciaj ciaj thiab no? Yog dab tsi tiag ne? Yog dab tsi ne? Tsis tau pom dua li, yog dab tsi ne yom? Ua cas ho ciaj loj tas npaum thiab ne? Tas kuv mus tshawb khib niab na, kuv pom nyob tom thooj khib niab xwb. Zoo kawg koj khaws tau los wb thiaj tau rauv taws. Zaum no wb yuav rauv taws kom cig loj loj lam lug wb thiaj tsis no no wb lawm lauj. Puas yog txhuam li no mas? Twb tsis ciaj ne, ntshe tsis yog hluav taws pob, pov tseg lam rov qab rauv cov no xwb lauj. Koj ces muab ua puas tas li lawm. Ua cas yuav tawv tas npaum li no thiab lauj, niag pob zeb no na? Koj nqa dab tsi los na? Twb yog hais tias kuv mus khaws khib niab es kuv pom ib lub lo zoo nkaus lo nyab hoom es kuv yuav nqa coj los ua seb puas tau ib lub nyab hoom ya mus tham hluas nkauj tim Nplog teb na, thiaj li mus pom cov hluas nkauj mos mos tid na. Muab tho saib seb zoo li cas yom. Ua zoo tsam tawg, ua zoo tsam tawg mas. Ntshai tas li os, tsam ib pliag ces tawg tsis tau ua nyab hoom ya mus tham hluas nkauj tim Nplog teb lawm na. Pab tsis tau. Txhob ua, txhob ua na, koj muab puas lawm, koj neeg ntsej muag ntawm koj na. Yog twb kom tsis qhia kuv thiaj li zoo li no lawm ntag lauj. Luag niam paub los cas? Nim muab daim nplooj khi rau sab tes ya soj, ya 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 ya, ya tsis tau li, ya ya ya, ya tsis tau li. Lub ntawm koj yog dab tsi thiab na? Koj txawm yuav ya mus tim Nplog teb tseg kuv nyob lawm tiag los? Mas nyob koj ne phooj ywg zoo, no no, kuv tau nyab hoom ya, kuv yuav mus tham hluas nkauj tim Nplog teb. Koj mam nyob ne mog, kuv yuav mus tham cov hluas nkauj mos mos tid lawm txoj kev ntawm koj. Ya, ua li ne, npaj npaj koj. Ha, txaus ntshai ua luaj li. Ntshe yuav ua ib siab tsis ya lawm lauj. Ob sab niag tis zoo li no xwb ntshe yuav ya tsis tau. Koj yuav muaj ib noj los koj tsis muaj. Kuv tsis kam na, kuv los kuj tshaib tshaib thiab na. Koj yuav mas.